Я думаю, то, что будет очень интересно, всем понравится, и все будут рассказывать родителям, как все было весело. Я думаю, что там что-то интересненькое будет, что там про крымских татар что-то будут рассказываться. Я в прошлый раз была здесь, но мне она так понравилась, что я решила приехать второй раз. Потому что, ну, я обрадовалась, когда мне сказали, что можно в Симферополе посетить. И вот пришла, и я думаю, снова будут такие волшебные ощущения, как в прошлый раз. Я жду волшебства и чего-то необычного. Böyle filmler çoq kereklidir. Ebet, balalar çoq körse, çoq bilse, olarnıñ hatırında o qalır. Kelecekte soñ özleriniñ balalarına da çoq şey ayta bilirler. Kino masalını baqmağa keldim, qızımnı, oğlumnı alıp keldim. Birinci sefer keldik. Kino rejissörlarımızğa pek sağ oluñız aytmaq isteyim. Kelecekte çoq böyle kinolar, masallar balalar içün, aynıqsa balalar içün çoqça çıqarsınlar. Bizim balalarımız Çoq yahşı añlamaylar tilimizni. Böyle merasimler, kontsertler, kinolar, masallar olarğa yardım olur degen ümüttem.